Kipa umin. Tunia hi Kimi kangkal khui thua hi kihoulimna in nei diu ahin, kangkal khui lah dinga aman tampen chu hi ti hi kan sei masat pen ahi. Chia chu ijat man ham ahilou le, itobang ham ti jong kan vetsah lhon ding ahi na. Hichun ama toh hin kihoulimna kan nei ding ahin, chule thuseina phat kapeh le ama hin ahin sei thei ji hin, dohna joh in nei bol in e ti. Thudoh joh kan nei ding ti dan ahi. Akiseimo, akibui jin, vlog jong aphat chan namu tapouvin na. Aman langkhat a alu ajuh le, ken langkhat a henche lou hin kaboipi. Keini hi alu le aloi ho a pumboi a kaboi hon ahi. Hita lhon chun imacha jong kan bol man ji lhon pon phat neilou sunsun a hi kan lahdoh lhon a. Chule ma akangkal khui lah dinga chu hitobang hi amasapen ahi jeh a, hiche kan vetsah got lhon ahin. Chia hin kangkal season ahi toh lhonin, ti chu thoukang hung um pan ding ahi tah toh lhonin, thoukang len hi tukum a dingin ache thou ve nati am, ahilou le ache be poi nati am? Che thou hi la, tu ache thou ve na. Tu lha sunga kakhuidoh mong mong jong hi atam tan na. 20 lang pi ahitai pi si. Mi ahung kila um jingin, alu dor a, order ahung bol jiuvin, chia kona chu, kholai muna chu kipeto jiu ahin. Ama jong hi kangkal ape thouvin ken jong kahen, kakipapi in, chule tua hi order um jing am, order ijat tobang um am? Tua hi um chu aum e na. Tua hi kakhuidoh lou pon lah lou jong aum in. Tua um hi, mi thum, mi sagi tobang aum e. Sagi tobang aum in sagi lah a chu aman tampen a um chu 13,000 man khat jong aum nalai. Ahile nangin kangkal nakhuina hi, ningkum kum masa ahitan na. Kangkal la nahung boina hi. Kum 3. Kum 3 che ahin tua hi. Ahile achesa kum 2 sunga kangkal man toh tua hi ichan geiya kikhet am na. Tidan chu, masanga chu thu boi lou ahin. Tua hi thu boi ahitan. Hichea hi aman masanga tobang banga che am, halkhat kal am? Aman chu masanga sanga kal jep chu thu boi masanga ichoh dan le tua na. Hung ho hi min ahung kipuhna gamlhai ta aman ta akal kal lou vang chu kihon kahe tapouve vangin ajoh ho chun akal e tile chun in kipe sang jeng na. Masanga sanga chu tua hi aman kal jep e. Ahile tua hi Mizoram langa pat ahung ahitan na. Hia chu kal ding mong jong ahi nai in na. Le kangkal nakhui ho hi, ken nang koma kasei nom chu na fans ho na, ahilou le ipi ham tua video ve ho na. Ikihoulimna ngai ho hin, ijat man ho hi kikhui u le. Na, um chu la. Hiche apha be si ve. Ti hi. Ahilou, mi chun adei kibang lou chu. Na, min adei kibang lou kati chu. Tua jong hiche hi aman tam chu. Aman hung kisei nalai di chu na. Aman atam e. Konkhat chu 10,000 chung lang hi jong le, ahilou le. Konkhat chun hiche hi jong le ati ahin na. Hiche jouse a hi, Lamka sung i dinmun, i nam dinmun na. Ti chu um chu la, in chen dan u nahet chu. Insunga chun hijat man hi kikhai jong la hoi jing e. Hijat man hi ti. Nang lunglheina pa kadoh ahi na. Ajeh chu mi a pa hilou. Mi dei pa chu hilouvin. Nangin hiche hijat man pa hi kikhui u le. Apha pen e tia nagel hi ijat man ho ham? Mi chu adei kibang lou hin na. 6,000 man dei jong um in, 10,000 val man dei jong um in, 3,500, ken alhangpi a kakhui hi 3,500, 4,000 ti ho hin na. Hiche ken kakhui lah chu vetmo jong hipoi, 3,500 ho jong ahoi ahoi hi. Kei hin 3,500 ho a kakhui ho jong hi abang jong kachonsah a na. Mi kanatohna chu mi alunglhaina tete dinga kabol hi in, 3,500 ho ikhui jongle ahoi e, vetmo hipoi, kati nom e, 3,500 man chu in hoi a kikhai jongle khoh talou na. Khoh lou. In hoi a kikhai jongle khoh lou, in hoi mo a kikhai jongle khoh lou. Ajeh chu, inei toh kitoh bep siu na, 3,500 ho chu. Anei lel te na ikhai jongle ahoi ahoi. Mi hou te na ikhai jongle ahoi ahoi. 3500 man jong lunglhai a um sel e kati nom hi chu. Ama abou chu min, mi hausa ho sum choi jat chun, phat a khel sanga na, neigun mong mong ti di ha, 10000 ho jong chu min khohsah lou chu. Ahivanga, anei lal ho a dinga chu, atam e kiti thu hin, tu chunga kakhuipeh nun jong, ijat hijongle kakilah de, hoisea nei khuipeh de he, ti jeh a chu. Aman tam ho mong mong adei jeh a chu kakhui hin na. Kei a dinga jong kakhui masat pen hi 13000 tu chung hi. Atam pen a kakhui ji chu 6000 ahin, tu chungin vang 13000 ahitai. Atam pen a. Hiche hi asei hi na. 13000 man thil ahin. Athil hi hung kivetsah ding ahi a chu na. Aman vang chun seidoh tan. Kangkal nakhui hi, ipi ham, min naha deh ji am, ahilou le ipi ham, namo peh jeng am, ipi ti um am. Mi, hijat le nati ho hi, nadeh tam am, ipi ti am, aman chu. Alhangpi a chu, 3800 kati a kakhui ji ho hu, 3500 in einil jiuvin na. Ahivanga einil behseh am poi kasei sei vang ipi thou ve. Ka customer ho hi ahung phal thei uvin, apha thei uvin kasei sei ipi jing uve. Kei jong kahet na hi khat le ni bep ahin na. Koima behseh in vang nanil poi tin kahe. Hichu hin ale, kangkal nana khui hi, tiu te na. Masanga jong chu nana gel behseh lou ding ahin na. Kangkal kakhui ding ahi ti ho hi lunggel jong ana um lou ding ahin. Ale, phutsa, thingkangphai a patna chu kangkal khui ding tia video masa ho a jong in sem ahitan ningkum kum masa langa na. Hita chu nan bolpa hin, bol kha na kisah thou, kangkal nakhui. Ahilou le, kangkal sang hin von kikhui thei le nati am ahilou le. Kangkal sang hin paldar ho kikhui thei le nati nalai am na. Ahetna chu thumin sei le hen, von tops ho nati uvin hon na. Tops khui ahin khat. Aban le, paldar jong nahung dong jiuvin na. Paldar khui ding jong chu in building thah khat akisah ahile, asunga paldar jouse chu min lhingkei a an nei nom jia na, hung sei jong aumin. Ni ahitai na, tops khat ahilou le, paldar khui thei ding. Aban le, khat jong jaosah be le hen, pon khon na. Pon khon jong khu nasa khu la. Pon jong mi a som som mana khui chu, akhon chu. Na, chu hin, aban le, thil thum isei tan aban kangkal jao, na ngai kangkal hin na. Hichu ahi, nanga sanga hichu chu hile ti nadei um am ahilou le. Hiche hi apha e, hiche ken kadei sel e nati am. Pon khon jong kangap hi. Tops khui ding jong design tam val na. Lhuh lut in kangap hi in. Kalunglhai sel le kangkal kakhui thei hi. Ahivangin tua kahet nom be vang aumin. Paldar ho hi kahet nom uvin. Khui hah chu khui hah lou ding ahivanga chu thil khat ibol dinga le themkhat jil tete ngai in na. Paldar ho jong hi kakhui nom, kahet be nom chu tua hi. Ajeh chu tua hi kangkal kakhui thei phat na hi paldar nei khuipeh o, in kasa e, full a nangin nei khuipeh o ti jong dimset nei vanga. Kakhui a le chun kakhui thei jing ding ahivangin jilna khat aumlou jeh a chu kakiphat lam na. Ajo khat le min sum liu liu a ikhuisah a, mi alunglhai lou sanga tia chu order chu kalah lou hi jing hi. Paldar vang kahet nom be kati. Hiche thil tamtah isei lah a, numei natoh nati tangin na. Numei natoh thil tamtah um lah a chun nalunglhaipi in. Kei jong kalunglhaipi in a hiche, nanga dingin hiche kangkal hi apha sel e tin kagel in. Hichu hin, mabana hin kadoh kit nom chu, kangkal hin na, ipi ham, tua hi thokang hung um ding ahin. Hijeh chun thokang um sung bou a hi order hung ji am na. Ahilou le, thokang um lou phat jongle min ana ki order ji thou. Kum lhung keke a hi order um thou e kati chu ahi. Dap lai hi na thokang um hih jongle mi kangkal noiya imu ngai ho chu kangkal aum lou jongle imu thei lou hin na. Kan vet dan hi kei jong hin, a season ti taute, a season hilou vangin phalbi lai a jong kakhui khui jing order vang aum jing e. Tua vang hi iti sei la, thokang hung um jeh hin, masang sangin atam jeh na. Phat seh in vang aum thou e kati. Hia chu, nasei banga chu thokang um hih jongle mi asunga ilup phun phat na chu na. Hichu hin. Na le hiche 13000 man ahin na. Hiche 13000 man nakhui a hi, Na lunggel a in jong kinei le ti na gel am? Na dei am, ti dan chu? Apon chu ka dei na, hivangin in jong kikhai le ti ho chu ka gel lou chu. Chu chu ipi ham? Apon chu atam vale le, aloupi vale, athupi vale, athupi vale jong kati hi na ho. Iti sei la ha. Ichan chunga lunglhai jing hi kahi diam. Ken jong ka kikhai hu ka lunglhai jing. Aman tam ji jong hi pon, aman tam jong le itup ma le ju kitup doh tho tho de hin na. Akhui a kihi in, apon chohna bou a liu de hi in. Ichan chunga lunglhai sela ka um thei ji in, in jong kikhai le ti lunggel vang chu, neo khat jong ka nei lou chu. Apai. Ale tua hi order hung um ji ho na. Hicho hi nangin iti ham, na pe doh ji dan hi, order um ho hi na lunglhai ji na vam na, ti chu, tuni chan a hi, um chu la, in chat lu hela chu, hichi hi ti ti um kham na. Na thil khui chu ti ai ti jep me. Aman tam e na. Ai le ham le, ahoimo jep me tia hin sei um am? Pathen jal in tuni chan kum thum ahi tai na, hoitah a kangkal kan khui na hi. Tuni chan gei na thil khui ahi ti e, aman tam e, aman toh a thil kitoh poi ti ho jong ka ja kha nai pon na. Akitoh chat ne tin, thil ka pe doh ho hi alunglhai soh kei, akipah soh kei ve. Na le, maban a hi, na chate khat beh hung them le na ti am kangkal hi? Hung them le ka ti tho. Numei hi in na. Ajinei nunga jong in mun a, in lum a, sum le pai ahol na thei hi. Heu le ka ti e ka dei chu, ahet diu hi na. Kangkal hi aphachom in, tin ta na, ijat ham in, na vahsah lhon in keini hi. Insung a hin, ka nu jong diabetes ahin, kei jong diabetes ka hin. Chapang mi li school a kai in. Chua hin, akom le, mihem chu kininglhing jing lou ahin. Ipi ti di ta, tia, lung igel kan ana um jin mihem ahin. Hichu aum kan jong le, Pathen in mite lungsung a thu ahin sei jin ka tin na. Order ho ahin mu jin ahile. Kei jong ka kipah jin. Chua chun ka hung kido doh ji uvin na. Hiche hi keihon ka bol lah uva dinga jong hi Pathen in ilunglhaipi uva phatthei iboh nau khat jong ahi nai le. Kei jong ka kipapi jeh a chu video kan sem ahin. Tuchan a nei vetpi jeh in jong kipa thu ka sei in. Mi kon khat in cham khat ve a na. Comment hin bol pei pei um in. Achaina chan na vet na comment na bol ding ka dei e na. Hichu hin aban a hin, alu na ju in, chi na bol in na. Chua hin ken jong, chi na bol jeh hin amai a, aum ding chu ka dei in. Ajeh chu khotnen pumpum a na. Khotnen pumpum a kangkal nan tham ding jong ka dei pon na. Tuni chan hin, in mai a, in bhara khu 5000 ahin na. Ama touna hi 1500 ahin, a in bhara jong na. Hichu jouse hi, ipi hon a, akham kham a, ihung na ahin, na vet dol a hi, kei hi sum lang ka chal be pon na, sum hi thing ka hethem pon. In bhara na pe ro ji teng khu le, ipi ham, tua in bhara athah ilah pa khu, lo na sa nam pha, phachom na sa am in abana, kangkal stock na pa na. Hiche pa ilah be khu, aphai na ti am, ahilou le, huchu khu um hih jong le, in langa machine um lai in jong apha thotho ve na ti am? Order kimu dan hi in langa chun kikhui le kimu jep na. In bhara sen lou a, in a, in mun a kikhui chu pha jep tete hin. Ahivangin, sum kihol chu, dukan akila le akila lou jong akikhi in na hi. Dukan akila phat na chu YouTube dunga ikoi hana khat le ni amu a le, ihung hol doh a order bol jong ahung um in na. Masanga chu phone mei mei a ikimupi a, ikihoupi a na. Hung ki order hin tu ta a hi, tua hi adei design asei a, aphul chat na chu ahung phat na na. In jong amaho lunglhaina chat chu kihet phat nin, ikhuipi a le amaho jong alunglhai sel uvin hiche a kona chu, amaho a kona chu order ijat jat ahung khat jong kimu be kit na. In akila jong hu akimang poi. In bhara jong kipe jou tho e kati chu. Hi ahi e na. Galvang a phone a kihou uva hiti hiti ati le, seichit jong ahah in. Tua hi aphul tah a hung uva, amahon ahung ki order uva ahitan na. Chule, akijen kit khat chu, GPay scan na na, ipi ham, ikhat pa ho kaga koi kit le, kon khat in jong GPay a na, galvang a hin kihil hon jong, an thot kit u le na, sum bank a kache le le na ngai louvin jong, khulai mun kibol khu na vah dan khu na, ken jong kahen, iti chan kahung tou chu kahepon. Jing le thai a kan ngah jong kahepon hijongle, tuchan a ding hin apha lele tin kahen na. Akipeh to teng u jongle, aphul a chu kangkal chu alhep lhah uva na, nalhep lhah uva navet u le. Amahon jong, deitah a kipah tah a lai mun a kichoi doh khu pha chu na. Hiche jong khu aumin, amaho hung uva. Ana, hiche in bhara ilah khu, non na phatchompi go oi poi kei jong, ikimupi nom a hung na. Chai hung don khompi ti ho na. Hiti ho jong aum jingin kipa aumin. Kangkal hi, ana veu hitin na. Cheu teng le ipi ti lunggel nanei em, pha nasah u hinam, hijat man ding chun ti ho lunggel nanei u le hin seiyuvin lang. Tuchan a hi kangkal order um jing ahi jeh in, dangin jong hin ki order in nakisih lou ding ahi. Kimi jong hin akham kham a. Henge, mi asanga chu ipi ti ham chu kahepoi hijongle, keini a dinga kati hi na. Ken jong mi lung asuh lunglhai mo ding kadeipon. Aman jong, lunggel a hitin kibol le ti ho jouse a chu abol ahin na. Mi chu aphah lou maithei hijongle keini a dinga chu, mi lunglhai theina dinga chu kabol lhon ahin. Hichun nahon jong hin ki order uvin lang, ken kasei jin sun tin chibai jan tin mangpha kati jin, jan le namangphat na diuvin jong. Thokang len noiya nomtah a imut dingin ngaito uvin lang, oi le pai te hon chi, Chanbem nangin hung kithopin lang na. Chi hi, ikhat string a hi ana hi. Hiche a khu tho ding pa mai mai ahin. Akikhai doh jou phat jongle kahin vetsah ding full a na. Tua vang hi full a kivet thei lou ding ajeh chu. Anoiya dan ni ahin na. Hiche dan khat pa hi kikhui beh a. Hiche dan khat hi khu tho ding hiche kikhui beh a. Hiche pen hi anoiya hung kikhai ding ahin. Hiche hi kivetsah da tan ding. Akikhai doh lang le na. Vetsah da ding. Thei man lou bai. Chi, achunga ding. Achung. Kikhui chu chan hi bilong chu bilong. Chi hi. Tham hi tong. Chi din lo. Amang khat um be ta lai ni ni na. Chi. Oh, hiche. Oh, na lien tho na. 6 by 6 half chu. Bai, dam hon da khat dam sang da. Oh, hiche chu. Amon het thei lou diu ya na. Hiche noiya hi, string a khat hung chi ding ya na. String chi ding. Hiche pen hi chu aman tam chu. Hiche. Hiche pen anoi langa hi, hitia hi na. Ajem um embroidery chi hi chu. Oh, chi na. Embroidery chi hi chu. Chi chunga khu di pa na. Chi khu tho di pa. Nas, athupi na. Hoi da hi e. 10000 le? 3000. 13000. Nasa e. Aban le hiche kilah ding nu hi alunglen mong mong in na. Ai, chi amasa pen hi chu na, chi la hi. Amasa pen. Di Phailen ho hi in, amin vang chu ipi ti tam kahe ta hin, ka u Di Phailen ta ka save jing amin lang na. Aman pillow cover ho jong akiloppi ding in bolpeh na ti na. Tua hi bedsheet, bedspread khat kala a, hiche a lace hi sempeh ding na. Hiche kangkal toh suit na dinga hi kabolpeh kit ding ahi. Kan khaidoh lang le vang chun hoitah a full a nal hei nal lou ham ti chu nin vetpeh kit uvin lang. Akhai a chi phat le na. Akhai a kachi kit han ding hi. Chi phat le chun video kan sem kit han ding ahi. Hiche chu achung khu di chu na. Chi achung. Abana chu le, abong bong a um ta chu na string a ding a. String a ding hi a kan vetsah ding khat. Vetsah tang. Khat chu vetsah chu na. Hiche kikhaina noiya hi. Chi noiya chu. Hiche hi. Chu chu um ding chu chu, ijat hi ham chu chu. Peh li. Peh li na. Kot li ding hin na. Kot li ding. Hiche hi peh li la hi ring kito chu. Kangkal. Hiche hi ring. Oh, string hung ding na. Hiche hi ring a hi string chi ding. Pardal bang a ta hi. Hi doh le lem ta lou ding. Ta hi hai le. Hei jat jat. Chu bang a hi um lou ding. Na. Chu hi. Chiang. Jem chu. Chilang sa hi na. Chiang. Hoi, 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 hoi. Chivang hi le Kimi i ho in dunga khai dingin vang ai thei te hi. Hoi ta, a royal vale i khat tham, building mong mong ana. Pai pai khai lou le i ho in dunga vang ai thei te hi. I ho in dinga chu na sei chu chu hi chu na Kimi a phep siu ti he nuan a khoi ho hi. He nu le pa na khoi ho hi. I ho in dinga chu phep siu. Ka ti a. Chivang chu, ti chu ka deimo na hi louvin na, in a thupi lou le. Hoi chu, Ahoi, ahoi, ei vang a, i in toh kitoh talou na. In toh kitoh talou. Hiche i khei ding a le chun ceiling hoi tah a kibol a, in chu themkhat smart jep ngai hi chu. Tua vut khu la a chu hi chu khei ding chu. Hi khei lou. Ahile, order an bol a chu na. 13 hi ding ahi. Nan ti ahi na. Aman 13 man khui na ti ham, nangin hi ding ahi ta na sei ham? Ama chun apon hi chu hi i holsah na. Ka mu phat na chu hi o, hi jat jat hin ka ti le. 13 chan ho chu hi le. Boi 13 a chu, nipi jou ding phot le kho ka sah poi ti chu ama vang chun na. Ama jong, ama vang chun heu chun a order a pat na i jan hi jong le hoi tah a ni khuipi ding, man tam jong le apon hoi ngai ati chu ama na. Ama dei tah a ka hol a na. Ka kihol a na ka khui han hi ama. Ana sai. Iti ka na khui sai. Ana sai, ana sai. Dol to. Ana sai, ana sai. Kipa umin. Alhung kei a nei vetpi jin na chunga kipa thu ka sei in chule. I bonchauva i kimu kit kah lai seuvin. Sun tin chibai, jan tin mangpha.